Ndamere bar bella jo, ndamere teo kalamo, ndamere bar bella jo, ndamere bar bella jo, kalamera teo ndana kira kura tiriyo, kira kurini, ndana kira kura diriba, ni teo kalamo, ndamere bar bella jo, ndamere teo bella jo, ni bar bella jo, ndamere teo. I have a four ututual jomoti kanena watar po ludo duguin ya dek matin di mala wo majani oneno lok me Uhuru kita tute me no locken chake kere kira dano go forming parties kere para go no kere locken ti pitini ngarmo ti ya pitini omiro neno tuge me Uhuru en ma ti wajo pire ni locken independence ngo mo miro time mabe wek Uganda bir mabe mapo time kakare ci musée Paul kilama be mede kere chabit mo karni o tete wa mabe tol kita dano bir ka tute kere ka yube kere me locken kita parties gi yabo kere gi jam du mo time ci eni don kong tini wana lo me adugi madongi no locken adugi me Uhuru en mandano chamon karni adugi ne tini ning ci musée Paul kilama obe chako botwa kumbedi kainen la diro runio bino madong tie on ci o ya rundong tie on kanyen Filippo poi total iramo chake wa program matini watietin ilok me Uhuru chabit mo karni chadek mo karni musée Paul tite wa ngo mo time kar chani mano yube pi no locken magichere Lancaster gine house ki jam mo kene gine tuju ci okelo wa locken mi te kong good kong lok me kerching eni anga gi mo kerching gi I lok me locken eni ki gong ich pa ben ki wan noka mo ni chal no bel tie ye o ni pamiro kerching mo be tie ci ko tite wa ngo ma ini nge ci dong musée Paul be mero huye fo e to okay apo ritual da dit siza ka chel ki dana weng ma tika neno TV program man me achela mira lek akwa kija no mier cha dek mukaro no mier ana betie endo ki gumarach aberu ki kuma pober yot aber ka ona mo matek en ma TV tika timeni na tie actually career line King's College ki ower peda again pa beru tie endo kumberi dong a winyo mabe poil ba ye ati dong nomo ungabe no kumberi na tie furno ati yo mano lok metich kido tima kija atiga timna as usual ki morka mamega la this is a ipenya jemi madari kom role pakiwano ka ki signatories me independence ona lego ni mapea ka mentioning enoni kong a what contribution pachuli I detail yen atamni eni pierre tekmada darmaniang ni actually go to you kiti jangangeni eni ladit Paul ugudu nyo ulogo yemate tabitu kati endo amitika kelkong engoli eni wera teri eyo yara tamni contribution pachuli kije oberu madit mukar kakare donc kawa chao pen ma oberu matek ma oberu
ka weng mau no Uganda tika yuba ki independence before independence ma pa lot keno bino kene mo ga chake pierre pierre bi chiel cher kene pierre bi chiel pen matek mau ber ka chamo widan weng eneni Uganda tirada anyuele me Uganda gentwero lobo Uganda gentwero yupo economy me Uganda lonyo me Uganda me don malo gine ni Uganda ntwero mani pen ma ber ka chamo widan ma pol maki keji we gang kwanu ber ma charo debate malo tin kwan gilaro loke jomu kene waje ni one African po twero jomu kene waje one twero kidong ada independence dong loken no dong pe joke ento kaka wengu ber ka yupe dare colonial government beno ber ka yupu ka Uganda we Uganda be ready na independence kira tamani be kawa neno contribution ma chuli gen go timo pien mekelu independence ni now kawatero I angle me political contribution ma ni ene area mangene ma pol kar dan loge mangen la dit pol bene o loge ye dana maguberu I national level machalo otema limadi ma eno beru kin dana ma wiya ti me doni party UNC way mwaka wa chuchok kene Pierre Beach we are bichiel gi Pierre Beach abiro otema bene ene ochoyo bore I Pierre Beach we abungwen otema ochoyo bore UNC kadong later UNC oripeki ki People's Party dodo Uganda People's Congress ma otema ene ochoyo otema limadi ene mochoyo bore I party dano mo kaya mo playing role madit uberu Peter Ola wanwe wange ma eno beri I UPC Tiberio Okenya Tuma playing role matek machala DP I national level I level me gamente I level mamalo me lobo alija la team eno beri la DP I level mamalo me konyo me ripo Uganda Jinu Bonyo eno beri la DP I level mamalo Eric Erija Lakidi eno beri la UPC mabene uti I level mamalo ki Alex Ujera gen actually egini ki mukene mapol gen gu ripe ki jo mukene ka ki mukene me yele me luen me kelu independence ma gen gu beru jo madon igamente we are premier will pi Daudu Cheng Daudu Cheng eno beru ikabaga yeka ki Buganda kuja eno beru la politician mero I level me politics contribution me civil service actually ono oberu nambario keken iko namba cielo oberu Buganda ma civil service me Uganda ma kakere waje kere ma Uganda no independence actually no tiki permanent secretary abichiel nyingi weng party kwede kan kone jomo kene fer konyo nyo chala dit Paul endo dana machalo Yusuf Lake eno ti permanent secretary me agriculture independence ke oluoch nye mukene pe Christian neme pe o karama no en beno beru permanent secretary Wilson Lutara en beru permanent secretary Samuel Ukej permanent secretary achulu no bergi permanent secretary magine ye jo magijio civil service abichiel independence chikonka inde nene ministry onoti adi ministry ono pekaro nyogwaga pawi angwen nuchu pa permanent secretary pagamente donc no actually ene tika jio ne civil service me konyu me kelu independence tij mukene machalo police service la tela wi police o weng
erna yuriama kolonera nyua la kano donkara ki jomu kene ki gulu onyo district level ono tie yona lukwai mana joma gen gumi contribution gi i level me police i ruom mamalo me kelo ni ku ki bi gwa ko ku wer Uganda no independent imon ono watiko koya ono watiki moya first of all watiki ukoya pirino watiki tito kelo ke jomo kana mangeni omera sisa public entwer konya piena ngeni babane ono beru ikare me independence eno no tie I think ibarara so entwero bikon kore i contribution machal kit eno ni ka ibinu i area me education actually ono gitie ki contribution me gankwan matek machal Samuel Becker ma ena ye school me na machiel ma gamendo yubo ma school ma pejenge ikumdini ina imwaga Pierre Bichario Samuel Becker tie Gulai school ma wan wen wangeyo wa borre first prime minister okwane Gulai school meno contribution me gankwan ma oberu kanywalo lutino gankwan ma pol kaki ma papat magien udonyo me miyo kony i level ma papat pi gamente manyien independence pa Uganda mo bino a level me district matalo district education man pa chuli me punyo lutina chuli no watigi ermia opio ma ere oberu district commission again district education officer me achiel me gamo lodge yome education keyboard mono i area me ariat health ono watie ki doctor madong tie level malamal doctor donga ma eno no tie doctor mala diro mala malu machalo surgeon doctor mukene doctor akajla lobo ma ene oberu dako me achiel menongo degree me beru doctor i Uganda inen Dr. Martin alike ma ene okwo beru dentist mukwo me konyo lokum lak i Uganda by independence ki area mukene ma tamni umiere lok ye ma pire tek en machal economy dano go bere wani fu umiere ki ilu chet malo obadia la lobo oberu agricultural officer me achiel ma chuli ma africane ma tiu in northern Uganda and you when ma organizing education agriculture jomu kene mago beru malu fu babana ki kume alipayo loya eno wego tid me puony ka chiel ki mamana madiri mego Alice Nora oloya ma en men futied kuma si kwoti America New York gien gu a me winyu kwat pagamena ni dano cherifu way mwaka piera big we a big ma anbe no pe akinwala gien no gu cher pamin ya ler gu cher gu chi chako fu me yopo lokom ta ki fu mu kene ki organizing looking gang lupu mu kene wero agriculture udogo matek jomu kene me fu dana machalo Anania Kera dana machalo Ochan dana machalo Odia bere la fu me la gok diang i level mamalo mano dia kiel me chak twer kelo kede lita tiera de me no wai 62 no do dia tila gok diang i level mamalo so atamu ni
Jimmy egini kimukene pira tek pi wan mengeyu contribution pachuli mano binu pi kwiri pachuli gen pachuli ma achuli tiu tit kichwinya duju petiu pi iye eno tiu pi lobone werni munu bergi genni independent me Uganda ki bigwa ne mapeya da jampi mapeya agamu contribution pa gene pen pa la dit Caesar amida mi context mano nok ni kadon contribution pa chuli ubere ma dit kiti eni don gina ngomu cherchiti me kaka ene don wachao no kwede la gamu kene manyuti wa angini eni ginu mama docteur beyond discussion matin ento nyuti wa ni kama don pero chi chake ki iye achulu berki contribution mamalo ento gamente menino enuni o i level moma uchako kwanyu geno ki komachuli pitien loke patwerti pe pangeyo o mier ben machalo luor mano tikeri komachuli wega da gamen po bor kwanyu gen ki komachuli dore jomu kene manyu gok tiki gamen gu chako tija rangi komachuli wega da okoya maono la dir me mon ki cher ki tinero I think mwaka Pierre bichela bor Pierre bichela bongwen o moya ingeye Pierre koya tinero jomu kene ma wiki po gipo ni Lamin MP leader of opposition Lamin alija la team maano ye no tika rema miero chet ka nyual i odyari kidong en uberi morka kichwale ki morka pa la team maano tiega yweyo en jo arani gitika ta amoni enuni ene dong alija la nyono morka enuni ki megu ma tigi iye ki cher ki nego ma mutu akapalo monye onyon maano gitamani ki nyona alija la team ma ene dong je ma bendo time way Pierre bichel wi abong Pierre bero dong tika leading i military coup pa min now ene Pierre tek men yang ni gen money ma boro cher ci kwanyo ki kumachuli u contributing ma tek ma da meke lo pere Uganda piana chuli no tie guri ma tek magina go kelo independence instead gamente uchako ti kiamin mechoyo anyueli maworo ki Sudan chalo Moses aligi ki choygi Pierre Bijou abor Pierre Bijou abongwen joma pegen Uganda dano machalo Malia Mungu Congolese mag aminu berka choygi gamente no ngeyu endo kitika choygi mon yali men neutralize ya chuli kara dong kitika yuayo moro kila kada kiri kitika kelo ne gang gen joni eni la chen gena no tor gamente so awani ami contribution eni were wangeyu bikonyi wa kipeny mukene kita waner kele la chen jeme do cherchiti mekwede okele instability mawatiye wa kombeti ci contribution pachuli oberi kumenu now la this is gam dong wiye yana ngeni mi ara mi kar ki la dit Paul ki jomu kene me mi comment ma megi sorry question ma ne penya Ara wachi gine yo mane ma ko chingi i lok me locken eni gido role pa ben ke wanoka ma foot pe gine ma foot pe chako kenya gine there was an issue money
attempted assassination for Alex Latim in 1970. Yes. For catching up. 1970. Okay. Eh? Owachi gine lamine uno wano enoni. Pobero a direct assassination attempt. And to bero machalo accident. Okay. La mine matiga ka jomu kene madon gitwer ngene. Mauno gitie at the time. Okay. La min alija la team mauno cherka gonye iye tika rem. Okay. Cherka nyual I od yat gulu. Ki kang kenyu goy kona eni for big pin for good. Me cher don kwere I custom kona chani. Mutaka mon binu rwate kwere mutaka mon nyono mutaka palija niyo. Nego min latin magitika terne ma iye tika remi. Donc tika tamoni Johnny lumonye ni unyono mutaka ni macharo set up accident. Kitika tamoni alija eneti mutaka ni. Okay. Kara kinego dong la mine. Yeah, it's clear now. Yes. Yeah. Yeah. Kiro no opinion ni gine ngagi mo biro signature me gine gine ene kidong awinyo ni ben ki wano kano biro ki gong mo ni kiro chinge no ni. Yeah. Jimmy Kidmouth imekwede. The first gina me achiel. Lancaster House Constitution me achiel conference muti me I mwaka Pierre bichiel wi achiel. Conference eni ono ene omiero bet machalo conference madong chwale Uganda independence. Kar eno ni lulaga ki jomu kene wengu beru ki representative gi chalo yachuli me 61 oberu Peter gena oberu Tiberio Kenya tuoma. Ene representing yachuli I Lancaster House Conference me mwaka Pierre bichiel wi achiel. Chalo me Obwango representing Teso. Kidong jomu kene mapol. Buganda again men gubino with more than delegation Makardano Kabaga ki jomu kene. Now election conference kitimu ni kitimu 61 chiki binu kitimu election. Now election eni Buganda gu boycotting yani gin pegi no gin magimero ki lo Kabaga ki jone gu kero bura matek ikangatu bolu kui ote ki goy ki nginya ngom la bolu ne giton kawa ne giton jim ne giton wen chi we ni intimidation ben matek constituency mo achiel dana pa ke kene o bolu kui MP ki yero dana pa yo bolu kui me yer MP ti dong ki wanu ka loyo kui DP loyo kui ento munu noni Buganda o yore o dugo ko tien manyuri ki noni ki ngol riya mo kene ena we dokitimo election dokitimo dok fresh constitutional conference me Pierre bichiel wi ario I think it will be June meno marione eno ni marioni Lutara Wilson Lutara ene do representing actually ki jomo kene genno ngutwa representative wa megi alija la team o beri conference eno me 62 me Pierre bichela rioni alija la team o berutie eno chera machalo la wang DP eno ki matek mada ngadma utim attending plenary meeting o weng mapoken kera chiel o bera alija la team ikin delegates mako chera ni weng ngati mo mapoken meeting kida chiel o bera alija la team Kidong logma uber matek I constitutional conference me Pierre bichiel wi Rio uberu lok ario lok me achiel
ubero status pa Buganda ma Buganda dong tie ka watemo tika wani umiero Buganda ubeto clearly machalo lobo mu chungpier lobo matie federal ma chungpier kena no within Uganda mero beru lok matek kidong lok mu kena mu beru matek ene Buganda kwero ni election i Buganda mayor member of parliament pebi beru direct umiero ki ye dano ucheri lukiro pa Buganda kadong lukiro ene do ye representative pa Buganda lumuru me chiero ka representing Buganda i parliament me Uganda. Okay. Enuni ki moro i constitutional conference me 62. Loki enuni ene do kelo ki wanu ka me ko ki meeting. Yen ki wanu ka do no ni monodong go betraying democracy yo. Yen dong go gene kabao di yo mono. Mono ye tampa kabao ni i Buganda kui pege bi yerne direct kui ki bi chweli kong bot kama ka kabao dong yer joma mier chere pala. Chika de timo ki ne manyuri DP dong pe be karo. Kido wero ki wana ka wor okon o woro UPC gen nongu beru gen gitie machalo chona gitie dong ka chono kabara werdong kabara umi backing igi ene lok mado kelo lok ni kabara mier ben ka gumer do chak party ne en kabara si chak party ne magiluoni kabara yeka. Okay. Kabara yeka Secretary General le uberu Daudu Cheng. Okay. Yo, Daudu Cheng ene first Secretary General me kabara yeka. Donc ki waje ni okay, kabara yeka donc tie UPC donc tie o Cheng donc wani donc UPC donc winye ki kabara yeka. Mono beno yeni UPC twera winye ki kabara yeka. Wero donc ki bolu kui kabara yeka oribo member of parliament ki pa UPC dongu doro working majority dongu setting gamente Iyo. ineno meno contribution meno ene kita je muti mekere ma we ki wan ka kejo pitien lok enuni donc bene a contribution pa ki wan ka igamene donc beno beru donc uberu donc pe PN ki wan ka be pedong yer me chere parliament a leader la team ene do beru leader of opposition i parliament ki wan ka do rea data antila mindo bi kwani gamente nge mwaka bor ka do team appointing and machalo chief justice ka do nge da one roben ya so men ene ngoma atwero gamune. Ya wafoyo totwal wafoyo totwal omego Filippo ichano mabe totwal ya opportunity me nyang jam igini no waro bel pe kere ka pe presenting really kit in ya man in nyuru mere ni lok me awachi envy nyo nyere como chuli o chake o no chon donc British benen chalo no go tema totwal me yubo independence go bet ma gira mo wego ne mabe kit mo neno kere ne but je murung time i kit ma ini tiro kere koar ke wa foyo to 12 me kwani ngati mo ni ma ene ye gurini indari noni guri dare in i warla yibio der don wang porwi. Yeah. I think Uganda, I made a challenge in Uganda, Bale Karma, British aware of Dharma Queer to 12. The kind of training mono team woon, my anana for that TV. Kano ni professionalism, he made a kere, or no kono Uganda team of bear matter. Kariwa police. Uganda team of bear. Much of chockey, what will Kalara look more? That what corruption tell actually. The word corruption pay actually. Maybe I'm going
Anyway, what is corruption? Chamo chana. Chamuchana no level lower. Ene kuo. Yeah, so actually no pay those kind of things. Paul Jam Mukene is actually no co-opting lepa Jumukene. Yeah, I look my corruption, you know, or time where you know pay meaning pay no going to look my corruption actually. So in your team discipline mono actually kere kira ke wera wakere independent no tima pay mata. E muse Paul wan mo ken wel lo me no wa biara kong do med ko Filippo Runieno. Yeah, for you. No teen party in the mainstream speaker, and Filippo, the main speaker, which is done rather well in the short time. You know, me meduka can any attempted assassination by legal team. Arunati Guru Mahani Yunani. Pe 1970, that was very late. Leader team Kitamukwane is 65, Nanati Guru. But John Mother, my better no put Kurukume 66. PLT me ento no dong Kurukume lost counts don't know Uchakero. Pian lost referendum getting me 64, 2 years after independence. Chidong, Lagado no chao kit Kurukume money can a leader team kita poker is 65, unless early 66, enter angin 65. Pian ana o ilele gang pa leader ke stop mo kan mo ticket. Ginuti me umina leader la team magilona mari. Any odo mo ta a leader no do citron. The old citron type. Ma burro what what burro riebe what gwal pa kaka yeleni. Chidong ki waje ka mari no ni mier polo yo wang yo ba degeni. Che mari no nen chalo kwe wile kono ngo tiga rushing dago ma mege dago ni dago pa mari. Okay. Mari ane umin alija team. Chidong en ngol ki yo ba degeni. Lori ma binu ma tuan lori ma da ubinu nyona mari joni na nyona head on kungu tamu yo kwe jemi no dong jema ke yobo pieni en la nek ki come o reporting in police station ni ene galije la timo karman pe eno penge ni la duomo to pat enano unego dago magibitero yenani magibitero kanywali ke dago madit mo no biter ka gwoko gana dago mo nyali okay ke dok enal amari ben toya nyura tini mone kuma chulo no tika cooking ki pin cha ka chon mada mu kwa kita en Filippo waju banani cheng Dawidi ki wola ma na ma ngai story ne teno pa binoyo ki wola ma lu wola ben don gurata kereo don go bot don gurata ko gene Dawidi to 5th of July 66. Before that, after that, actually, I did my doctor now, 15th September 68, nearly 2 years later, and I better Umoya, Colonel Umoya. In the 25th January 1970, Ukoya Kinego. And la Kurinaki, no, made you border too. Obama Lokinego Beno. Captain, upon title, let me memo, senior officer, and Ogene. Lieutenant Colonel. Yeah, and kita win you kerani. I'm not sure. And Ugo plan,
me lweni koma min para min miritor no te Coventry kan University of Warwick don't tika kwan tidong we kwan nung dugu pajukunu me go plan me lweni koma min para miritor min successfully nge eno do kinero kidok lawyer actually man ti lawyer ni apere beneke neko uno in liberation gen ko boma ge mero en gen dan ma nge ma nek inoni nek nyeko nano donc contribution pa actually ke pa la dit pil ko wajani dit mada ilok me locken me gen me kelo stability kon ke me kelo fairness in logi Uganda muko gin ma dit mano kaka lobo weng ki gomo ye Uganda ene Uganda Development Corporation. Uganda Development Corporation or tiki subsidiaries maron Pierre Beach where you or 54, I can't remember. Holding company. Ma no employing down these Uganda Development Corporation do a ta dog better no kilo profit ma bear da ke government me Uganda. La kwong beru chairman me Uganda Development Corporation down ma chol ene Dawidu Cheng. Eno le ka mono ma ke loni Simpson. Dawidu Cheng o leyo yo ka kenyo mental conflict but here party sure conflict with who ki Dawidu Cheng do chao do MP be mitiana ka ba ya ka nyanzi do leyo actually mana leyo UDC chairmanship cooperation with UDC generally on wengu titi no be ni yo ka wang madong lu ko do ni ke yemi ni kartero do down jimpa down personal properties but down ma gulle ke any contribution ma actually o madong go telo UDC ki chunya chel ki la dogi where no lobu mu kenema chelo Kenya gi Tanzania no gi gena mada in Uganda as an example. Donc, as far as contribution particularly concerned, contribution mukane mati makere uberu dit to albana kidmal pilibu wajani Professor Donga beru din me Faculty of Medicine pima malaj nada and ginki Professor ginki Dr. Chalwazi gene jo ma kuno MRCP mukwa member Royal College of Physicians. Yeah, no? Oh no, surgeon, sorry. Udong was surgeon. Royal College surgeon. Again, we ni Professor, again, Dr. Chalwazi, Rio, Okono, Kwani, and Mamal, lawyer medicine. And Professor Dongadon, Leuka Monomano, Dean, Faculty of Medicine, Para Chok, 30 years, but Wakolo, Makere, Madama, Paul, East Africa, Ging Ilobo Duju, including Malawi, Jomo Nogibiano Kwano Makere medicine. Then Makere was the only university in East and Central Africa in the British speaking countries, English speaking countries. Mukane Professor Lawyer, Pilipo Willow, Professor Lawyer, not Dean Economics, Makere University. Mukane Professor K, again, Dhanma Paul Pope Professor K. And but dean mathematics, Buamoy bin la chen kine 75 karpa min ke kabete ka bino makerere, and we were po will keep Professor Korpa Bitek Mano Law Department of Literature. I think la and creative studies. Any contribution particularly Ki we po will be ochira chana. Oh yes, yeah. Professor. Yeah. So you can turn any contribution particularly will be very in terms of personnel, mamiro coin logo, and you know bene, and I don't niero from far and from near. And I know
So me made a call lock pa gana kilo di rachili me kana ma I police machalo gana la dir lo kwai was regional commissioner me gana Eastern region karma anti mbale ando nati mbale la dit maka en rata kere bana ma mol ma kwiri bana mada very impressive lo di rachili ma en ma kwano nyengini ono kit nying maraju me bomi ko kitimata ta pebene winyi ikom yek le wen ene me medico lok pa gen lok pa pilipo donc pa ngeyo atamne mera chawa petie mera chat donc gin mano mera lok tin kauye Kaini mede chawati yeah gin mera lok tin donc ene again jimu berkatime or miss opportunities kin ma dakta kero kerane jima no mero time ma kano nene time no kela laga Botswana, Chile, but also in Uganda, no kelo stability. Gin ma ana again ange ma wan mero regretting to twal ene mukwa lobu Uganda no dit mada no cherwa Naivasha. That means Western Kenya, Kinyanza province, no ti Uganda. Chi British neni no igipeyom. Piani Uganda was a protectorate, Kenya was a colony. So with a colony, what I mean, they are going to keep it forever. Magano gitiki investment farms kengo gima pol magano no furu ye. Chiku no ni mi met lobu Kenya. Man tamano ba mi met lobu Kenya ayo betit. Uganda no dok tidi. Bien protected dong profit mangen gibi no komu Uganda bi pedong beru dit. Chi wero ke kwanyu what they call Eastern Uganda at that time, Kisumu territory, ki Naivasha territory, no giluo kumano. Ki kwanyo from the 1st of April 1902, recently had a cutting, the luo rema chwala. Before even this topic came, she first April 6, 1902, Lord Lansdowne, era not foreign minister Karchani, UK kan, and a ultimo instrument of transfer, a kwanyu lobani ki Uganda, no gilwana Eastern Uganda, ki kwanyu kidwa Kenya. Ni kan nena no Luo, but here with their nearly 8 million population now, plus Waluya, maybe but why Uganda, kono balancing like good instability money makumere wati ene kon potime. The last 50 years was nothing but chaos and suffering. The aner machalo regret kan ene pake ki kop logo madit ki ene ki dwoko about Kenya. Mario, one actually we suffered even more. Kieni Captain Kelly mano ke commission in early 1900, around 1905, about the same time, around 1905, Captain Kelly, te ngata konyo kore ene Captain Tufnell. Magi keru commission nini ki kwany actually me Sudan dugo Uganda. Where tax dodging, lorme muchor po yel, jogo muchor po yel widano. Pian jomo ka no reyon, chichero ka Sudan, reyon dugo Uganda, me dodging muchoro. Chi commission ni pego meriti ko tiji Tufnell kuman bede papa ni bichero ka yweyo makodong head me commission Captain Kelly dong ko okay ka ini bichero yweyo akat ngato kane what yet locken jono wero commission report pedong umidi submitting yemne ke wera ata para actually makumero doni South Sudan ni umeri ga ni luak dano ke luak lobo mada
Piana chuli ma South Sudan, Paniquara, Palua, Obo, Pajok, Magui, and then tell we will chill. You know, they count on anyone to Cachelo, or no accounting Aramo Pessimangwa. You know, regret Mukanema Rio. One were losing in 1938, last year was in 1938, a book Mukane was in 1939. We're losing the Mianakulu, Yabe, Amdini, Manotir, Ite County per Road Andrea Lal, me Bobby, and county in a boot Bobby in a boot county in the Dwaka Lao. You know, Meno to unlost mother weakening one actually. Unokono size wa rom ki Buganda. Medicum eno, colonial government of Okwanyo, Labuo, Kibora Chili, Kido Roy Cormojo, Kun Lep Labuo, Lep Corm, Leba Chili, Lep Cormojo, Perwate, Kule Wang. Don't Pangi Kit Girango, Bini Wijon, and Mekwani Labuo. A winning what he actually did to 12. That was ridiculous. People Uganda did to 12 people districts and that. No, actually, be around Pokoni district and that. Or when? Then come and make service. So the loss of Labuo, Tibora, awakening one actually attack mother. Kidok Bena, in our memory, colonial administration, good timoraj, metamoni, Jopaluo, Mirbet, Tibunyor. Lupaluo Bena Lebgi Park, Lebunyor. Paluo and my now chope. Meno, actually, my young chair, which I came a bit. Don't make dark. You know, no mere pecula, your papa, no mere Johnny, any, Ben good to get actually. You know, don't go make a gap, you know. And then what is another big regret. They couldn't about him, man. Kono what is even stronger. Kidong failure Mukanema did and Lokman East African Federation. Maucherti ran ta. You know, uno kono chaos mun me Uganda matieni. Kono wati the whole of East Africa would have been stable. Lokman me kaka kengon. Kai ilo muka shal Tanzania ne pe when you kit lo kaka dan pater ni lo kum kaka. Loka merti oguru oriti Uganda me Rio ne Kenya. You know, wero East Africa kumberi beratata. Kenya, Tanzania still again put it stable, but all the three countries in East Africa. So kita nan kana inoni ena ya kibora nan waji regret ma kita chilo waji na nge ono kanene Germany ni petime ono Uganda kono more stable tawana chilo bene kono waji bigger and more powerful. Mena ya kita nan kere submission ma mega pitini me medico lokpa Filippo Magareno, the main speaker today. Yeah. Yeah, atiero. Kebe, afo total musée Paul Kilama. Lokma urunu logo, ki lokma unu ma ini kubu ko ni. Pere tek mo ma de men yang situation ma no actuality ye. Ki yobe mo no chilo yobe genuinely maybe the part of Guinea. Part of Uganda and no ni logical ni. So ini mi missed opportunity mugo mo where one nge Germany kumbeli. Point ma dit total. Professor. Ero mero gimo mano no kum Guinea pa joni ni. Angeni ti char mera ento Okay, so anapoyo total pitini anapoyo la dit Filippo Runi again ni gwaotia winyo an mabe. Yes, so anapoyo la dit Filippo Runi ki mzee Paulo Kilama. Pijem
pigitego magen good loho ma kar mukene bod joma polo no ngej peye enuni pier ta adada pien mini wa contest ngeo ichako ngeo pingo watie kit ma watie kombeti you know in ngeo the historical background ma well watie kit ma watie kombeti ke je mukene ma pewa timo tutwale ngoma mzee Paul Kilamo wayo dong an gin mano atamani miera piny tutwale bod gari duchu ene ni ngoma lupe ki organizations of political parties because ka ini naro kit ma DP o mobilizing danogi kit ma UPC o mobilizing danogi kit ma DP Kabaka Yaka o mobilizing danogi kika iporo gi kom karni pien ka ikar chan ka ini now DP the cream of the structure the cream of the leaderships of the different structures may DP KUPC kibenekat kabaka yeka uno ini naro ni kadbedi kaka no tie leadership no tie national in character kaya naro UPC ini naro ludiro ne inero DP waruno wati achilno wagitigi very solid members me the Democratic Party including the first leader of opposition in the first parliament no better actually kaini naro bene kirmanen gero wajuni mzee Paul Ouru wajuni ni the first Secretary General me Kabaka Yeka uno bere chiri ikari chanu no Dawudu Cheng Romu Chung Mitiana makunero bere chili me representing Kabaka Yeka ikari mo bere ikari chani bere wano ujok mulozi unu po ikari chani ujok mulozi chung I think it was Kampala East. Nakawa area. Yeah. The Nakawa area. It was Kampala East actually, a constituency by that name at the time. Kampala East, yes. Yes. Ochung, Ochero, member of parliament. But these are things ma kumbedini peramuti me uyor. So all these are, I think, issues mamir 119 the politics then, the organization then, kaini por ikit mawando watika organizing society wa kumbedi. Ini no apo ane ditutwa. Yen kumbedi ni dong tie mere dong wadi o kilurem. Ma ini nano atini, what kind of society, what kind of country are we building ma for the future of our children to live meaningfully without looking behind their shoulders? Actually, Ana Muganda, Ana Anyankole, Ana Lukbara, Ana Teso. Manu down do you people are so suspicious of one another. So I don't know some kind of comment from the two main presenters today, especially with the organization of the political structures that took us to independence. Apoy. Yeah, Filippo. Kaya ramon to ye kinyo kong kala Paul. Okay, Apoy ritual.
this is a ki la diti dong po na ngenye professor. Professor Kennedy Amone, anti professor in South Africa. Okay, for my tech professor. Yeah, comment ma twer mione ena ni parti kit magi chao kwede achaki papati ilorada uchaka ki Buganda. The first political party magi chaka Uganda ene oberu the Democratic Party in 1956. Era oberu party mawiati. Mauno initial ma party ene kicharo machalo mekelo justice both Katoli in Buganda. And where their slogan is truth and justice. Inano. Ma eno time i 55 ma Mugwanya Mala Katoli was elected meberu the Katikiro me Buganda. End of PNN la Katoli Kabara Kwere appointing eno Okwere to ascend to his name. So the sense ni Katoli gitie injustice ti kumge Katolo chero chief charo party the Democratic Party mekelo democracy in Buganda kado nya o karo chero kere wo good recruiting when ingeye mukene pa Ignatius Musazi ma eno charo Uganda National Congress gen ke secretary general Joli Joki wanuka magien gu charo UNC o kato bene Uganda yori gu cher gu recruiting temali madi u joining UNC why PRB we are beroge kuja ineno utema joining ma utema do publicity secretary la cheno do secretary general me UNC chidong party egini weng gu don along party lines, along religious line, matalo, especially DP, uchake matalo, logme Catholic. Chidong Catholic here throughout Uganda. So, enoni, oribu Catholic weng. Aya, UPC bedong, kadika po chaka ne pi portanti, dong jom, Catholic dong pegi don UPC. Chido werni, Catholic UPC do dong matalo, portanti kikabara ye kabere do dong machalo Baganda ento character mamegi onogitika guber katij machalo pure political parties inano amida kel context ayua yori ingo makumberi watika neno ne kan madong tika time Uganda makumberi enani the National Resistance Movement po chake machalo political party donc bene petika performing chalo political party donc o chake machalo organization meluen meto orgamente donc organize luen meto orgamente enoni oberu machalo oberu civil war gini enemiero dano niang mabe ni luen magi luenyo iluero ni peni liberation mo enoni ki luoni civil war Uganda gitika luen ikin gi keken gi ilogme kara NRM mago beri lumi gu wani waolo kilo north wero bantu eni weng genongu ribe NRM ineno manyuri NRM uchake machalo yemi pa bantu Nyankole Baganda, Bachiga, Kijo Mukene. Eno pebi no ye ka mukene. Benedong functionally kumbedi gamente bene ogakit enuni. Mukene ni giker mere yu dong remi dog. Eno gamento gak. En uchung eni lokman me kara.
me neno ni umiero ki lolo not ki digi piny gubet piny ento gini eni ka ini kele revolution dak nyalo latine kele bena yela ene kumberi dong lu la cher ti noni gini dong beno chak o kae gi dong matek ti kumbe dong werwa o kama o yen mane ngoma aro gamu na ngene la di Yeah. pol twero medune Yeah. Mzee Paul. Yeah, and you know, I'm me a correction a chel, ba pilpo po logo kare, chencha chabet mukaro chande, well a logo sequence kid my parties which are kere, kid mahagi ole wang, and the different parties magu bino gumeri mogorano o kitinuni. Party mukwa was UNC 1952. Ma kitayana wat kere. oh sorry you are right Ignatius Musaza Chao. You know, Ignatius Musaza were part in 54 or 5, not a paratin. Jolly Joke Wanuka Uleo. Sidong Jolly Joke Wanuka, Carmado Borre Bino, Borreco joining UNC. It was still one party. Enter politics by Jolly Joke Wanuka, or no nip kill a power within UNC. Chidong, Obore were running UNC Kiloni right wing. No British China right wing, but Jolio were left wing. Pian Jolio, no funding, me running, printing press. Mano ti tungen, yutung katwe kuja, kibo Russia, and ben no ben pemo, no ye mero, ni chene no kibo Russia. Chidong for kadong in Luo in Russia, Karchan, mere, yindong la communist. So British don't know UNC border more favorably. Donc conflict donc you know donc dit mada New ka in May 1960, 2 years before independence, in Mbale conference. Border no ni UNC broke up. Border no ni me rebek UPU, Uganda People's Union. Ma no a caucus of parliamentarians ma babia tiye bango Cathbert babia metoro bango meteso ki magezi megene bunyoro. Donc you know ber machalo maja of the two parties UNC right wing ki UPU. And donc ina kai kwanyo letter me U ki common to both. P ki kwanyo ki both UPU. Idong C ki board Congress UNC, so to form UPC. And a sequence me part of Kiwanuka was not the first president with DP, not even Mugwanya. First president with DP kitatero last week. And obero gena Kasolo uti ushalo engineering assistant Gulu. Donc a lot of elders may Gulu Karchani gave a lot of contribution to idea of forming DP. DP could not be registered in Gulu. Dharma Kumachala Alu Chalo Gana Ogora, Emmanuel, late Arthur Riem, Kijomo Kanamate Gulu Kenya, were contributors Lokmemi Tam forming DP. Chidanga Chalo Solo, Carmado Tioti Gulu, or Buganda, and in the registering. The registrar of companies, T. Kampala. Okay? She am registering DP. And I will be the first president. So let it Paul. Yeah. Sorry, we are no there was interference. Kichima where pa win partma it was about formation pa DP. You don't know any. Yeah, formation pa DP. And the idea itself was born Igulu. Kasolo Mutaw, who were the first president of DP in 1954, who know la Laura Monti engineering assistant Gulu. Chidong, and okay, this is a good idea. You in the teacher Kampala register the party Metal DP. Okay, the party was registered. The original
office bearers, Beren Kasolo, Gijoma, Lokamo around Kampala. And then, Matai Mugwanya took over, 54. 58, Benedicto Kiwanuka took over. Makainero, Nyao Don, not one of the office bearers. Down not your part deck here. When you talk about religion, there were 7 Protestants in DP. You check book Mao Nyao Don himself, Mano Tigana, Mano Tie, a member of the office bearers, my DP. Ki Uleju Gwalakwel from the north. There were 7 Protestants and 6 Catholics, including Benedict Kiwanuka. You'd be very surprised. So that was formation with DP 1958. From there, it is really Kiwanuka Amado spreading DP under his leadership. DP though spreading all over the country. So that's the bit I want to correct it. You can feel free to check. I've got the book here, and so my books are all packed up. Yeah. So I think Like this is Yeah. sorry. No, I just wanted to just a little contribution Yes. on UNC. Oh, yes. UNC, formation of UNC. Yeah, actually, for Ladit Paul Mother, it is true. UNC, really the first pure political party, Makicharo, Y52. Actually, Ngadmao Charo political Maumir me ire credit. Ene Abubakar Mayanja, Abu Mayanja. Ene Oberu, the brain behind UNC, Ene Oberu, the founder of UNC, the main mover of UNC. Ento Mayanja, Abu Mayanja no tie Latin Kwani Makerere. Donc, pi Chako UNC, enuni. Donc, Erno Petwer Beru chairman, me UNC, pieni, Tilatikwan, Musazi, ono donkar enuni, tie a trade union organizer, tika organizing farmers, no petiu igamente. Pedong jenge, no tika organizing politics. So, donguker Musazi, ni Musazi endo ubedi, hotel UNC. Chako UNC enuni, owea okiriemo Abu Mayanja, ki Makere University. Kiriemo Mayanja o. Niyo wai Pierre Bijou dek. Madong, Governor Manien, Andrew Cohen. The following year, Andrew Cohen, ki posting, ubino. Now, Andrew Cohen do bino, kidong, uno record ni Mayanja no Kiriemo dong. Chuluo Mayanja interview, the officer. Unoni man Latin mariek mukar kakare. Maumia no pegeriem. Donc, Cohen, instead me duoko Mayanja i Makere, pedo duoko Mayanja Makere. Do chwala Mayanja i Cambridge. Mayanja do biro kwano law i Cambridge University, kamuno ye first class. Yeah, so enoni and I meet again. I mean, just a bit of that agreement with the contribution Paradit Paul. I would just add very, very quickly among Joma Ana Wajigi in the civil service. Bien, it's good, me credit. The Uganda High Commission, Maki Yaroma, the first Uganda High Commission, Maki Charo, Uberu UK Kany. Ma actually kinjo mago yabo ambassador Uberu Bazarabusa ento press officer Uberu Kod Lakana ma gene gubino ka yabo Uganda embassy ka chiel ki Andrew Adimola ineno so ma eni me prepare man gen gubino before independent gu yabo gini independent do bino no gu yabo embassy yo
ma chulerio magiti top people magiti katiji embassy Kenya amir na wateno ni ki contribution pa chuli mukeno beru machalo kibo Dr. Martin Alike eno beru basement pa bore ikar madong look me independence ubino kinoni aya ubore dong kitma en bitela ni unong dako mo ma la loga wek dong okel baganda chok ubore be ono penge Miria no tie way New York ya America gen ki Dr. Alike gi Dr. Alike ene introducing Miria ku bore Dr. Alike Miria no gi ngene gen Dr. Alike lure mer pe man in that sense eto gutiera machalo joma gitika kwan ka chiel gi ngene dong en gini eno ni owero Dr. Alike ene obedo best man pa obore ikara ma oboro nyumu Miria ka yini nen chale ibe nena Alike ochung best man pa obore men wen contribution pachuli independence kidong na mi da watch very briefly assassination pa Daudu Cheng en gi mare 65 en no chero kadwa Imasition Falls ma no tiegi lances in the reserve ma tie bene ki proper lances ento donc jime ma ki yubo ni mier gi mak we ki neko tiki mare ki tere ki cher ki tuye ilao i police station mo matiri a leptong ki tuye kunu donc en ma oberu kunu pinino maroma dek o kwer chamo la mine a chen teru cham misimo teru cham tere endo ki wai ni miero police gire ku gam chami ka go kel bore chien kwer pinina ngwen ni ma biche dong cham magi kelo en do ye police gu kelo en non kama police gu cher gu chikero a wolde gene i champa Daudu Cheng tek dong bere Daudu chamu dek excuse me tek Daudu Cheng nong chamu cham eno ni ku tieno ne dong bene ki gonyo piano ngene dong ki wolo so mena ene gene a little bit of the clarification ma Pierre tek for independence so in that context na no ni Jomagu playing a big role in independence Daudu Cheng by 66 no dong ben no do tago Okoya by 69 no dong ben ki nego Omoya by 70 no dong nego chika dong ini nego kin Jomagu keli independence chilong no de luonta Apoy total amiro correction amiro reminding danoni Jolly Joe kiwanoka me UNC ni Pat gi Ben kiwanoka there are two different people. Pull down they are confusing it ni Ben kiwanoka gi Jolly Joe kiwanoka me UNC ni Pat gi Ben kiwanoka me DP ni apoy ciao wanong kitima ber total mira nen con comments gibut Robin agini Joyce 1 minute more chidong Mero Rose ki Lady Grace go between ka Christine lo Robin agi Joyce 1 minute each please Mo po me afuoyo aramir puoyo la dit Filipo kachiel gi la dit Paul gi professor ingej ma wuro miyo bor lwak gotieno ni ngej matut ma dano ma polo no pegi ng'eyo chi wan mere chunywa yom information ma wunu ti kwede ma ana lego ni je ma wunu ti kwede ni omiro ochwal wak bor dano wek dano bed gi ngej gi mukene bero miro ki documenting piny ka ya churu no gitie gi como archive magi kero ye jemi chali library gulu kuja madong kube gulu tie center pa northern region gikero beri ye and these are very important information ni chaka wa pre-independence keri independent wa post-independent gidong contribution palotiana chuli malube ge independent ma utime Uganda 1962
chi wanero gluten chulu mo chak preparation before the time unyo karma British go bino I'm your made we ma nok matini ana tigi ki ma umien grandfather na ma eno bero la puony me pamuony eno lwenye Second World War mano gi luonye ni ruot Peter maro MBE eno no MBE ki queen member of British Empire eno lwenye Ibama karma do dugo ki mire eno biro la puony pamuony me Uganda lui maga chi mero contribution mo kan ma aro miene ma gwaka mo kan no dan pongeo gimo mo kan mo ana lo kuno ma pol de twal pe grandfather na mo dak gi tung ban mama na gi come o lwenye Second World War in Madagascar ma ana tiki buke ko me pass buka tikwere unfortunately eno to ma pe no pension mama di chi pension ma ano gi chak miene bore ma gi lego gi ni go no account. It was tila liba bichel chen ma Uganda mano waka chen pa mono kanti pana chel gi wi chi ara nge lu dira chuli ma pol ma da mo contributing don't give ma waje ke kan me yone era ni wana chuli we were blessed and we are still blessed chi in gin ma be ka in ti kwere gi miro ne gi to bu mi we in pe bella tela gin ma ko bi ti ka teme lo wa a chuli gi luor gi pien gi tek dok ben wati very resilient kay neno pego ti watier pego ni chaga do nge independent ubien kere kar pa min ubien kere wa kombere en ma wana tiene wa kar ge pego ma pol ma don ma da ente no ni pur wati wachum dok ben kira yela en fur be mede pingo in kay riak fur ge be yele wa ga tor bo be pen kene en la det pilpo wajan gimoma ana lo ma pol to al pege kene Ouru karigi kwero gimama be ye petie independent no mier bed loken ma unu mier lone ken utim jimi wu machalo lobachiel ento ilu me Uganda idano poke okomere lok me ka poko kindano wera da independent mo pere Uganda waluo mer don ginyen no freedom mo pere dano tika chana don gin matie mo chalo wan lo tena churu mier ngene wan pur watigi tij ma dit ma da chingwa piana dega en futi ka mete pingoti ka mete pian wan watek do wati Uganda ina chi ka ini ti Uganda pigi yeno mero itim gi money pian ko ni bal business mano gen ge mero timane chi o mero wangiyo ni lwen gi pega puti ko mo ma pol don wangiyo ket me wana kere gen mati ana kan ana fo to twat. Okay, Robina, 1 minute. Very good. Ana po tanang is matikan kachel ke jo magetiga nanawa an mer do foch but lok matego mago aka lok dit Filipo Rune zai Paul Kilama kachel ke professor ke Dr. Cesar Chaya apo won mamio karawu ki ngej motikede meneno ne uchwalo lok mapira tek but lwak magatie dong recording ene matiene an mera tila ten kwan ma chunya yom tutwal ne jemi magetiga documenting ene ne pera tekne pur wadok waneno bene ene roma about viewers mo kana non karo doko chi win gin magetiga lokona ene pera tekada da ngone lo makubedo wana ti yene wangdano more pege mera neno gena be pege mera neno juma kwiri ki kwanya dano tek kachel ka ine neno kirma Dawudi chenke neko kwede ene ya chege meto ma uchaka ki kum in lo ma megwa pa mor ma to no ubera tuora pe bene kenyang kito ne ene putiga mede tika dong gin matiga time ene marach ene ne wan po watiga ponye ki ye mira wa gwaka wunu tutwal gin ma wachamu ka kwene ka wana bedo pi ma wana mara lu nek wani en jo mage kelo gi choka nyarwa enen chi independence kar ke kwero we kwer mane mono do ye mi loj bar wan Uganda me lo en kenwa ento ne cha no ram bedo be ka munu no mere ke lo ya wan ngone kit lek ne ka renye en gwa no kar mo kan be be chi gin ma ana lego ke ken ne wo bedo wunu ma wang waturo pe dak wa bet ju madong wa mirne gi gen watutwal
la te ma window lo waja kama leng ni gin maraj ka otime pege lane maro put chulu kuotie mir gi chul kuo wagdano ngene in ngara mane kejo pigien mabe ma ke bala ke chini ke wagdano nge chika en bi time che dano bi ruoni wa chule ka donguno roba maro put pege konge chulu kuo ne en bene gien maraj mo mir time roma ke time komwane yo mir wa beru wun ma wang watulo wa beru wun mo gwake wan kudi mo ka yera yo mir wa ngene gumpolo ba mati ko mon watiyo kere mabe tiana tamone gimo ma pol mana mo lo to twal pe ene puony mabejo to twal ma miro duoko barlo diro ma megwa ene ma lego ni omede ki tich ene ma wuno tika temane pingoni wang wadong pe waromo manya ngej ento wuno ya ngej ma megwa moromo kele nyima wa wang wanel gin mo kara atamne fo to twal le chwejo gwa ko wan Yeah. Christine. Very good. Boy. Christine. Christine. Atie. Yeah. Hey, I don't know what in Makenyo. 1 minute. I thought to try and find it in Makuno. Motama Chiel Charbot, Jama main presenters, Lodiot Paul Kalama, ki my son, lawyer, Uruni Alipayo Kidong, Professor Amone, Kidong Dano Wang Magiti could be on the show. And for a Wang, Pabi Riga, Madung, but ano pangi lokum independence matwala ana ngi lokum independent yang kita kiba awareness school bandera me Uganda o yero charmal ene gilma anu angi yo mabaga ni dama pol be ngi kinen kiken ci werno tina ro ni utok eni en top British dongo a guke Uganda ci dan ke chal bandera pa Uganda charmal te lokani wandong wadong mi wa tel wi wa kano badong tin a fonyo gen ma pat ma pedong lok bandera charmal ke ko kita ku bela winyi ki bor la dir waji kar yupo chaka ma bo ki chaka ki lok parties ma pat political parties chalo DP gi ki ngogi UPC gi ki UCN gi ki ngogi ni men when you men no independence ma chule kita dungo winyo tiene gutti ma tek to so ngecha lokero ngecha pedong yang kita yang achone o tin wo bi chamo gweno kono diang kide yang wo beri lai no ki ker drum me pi kenyu ka ke onyo soda money ma beri wachi nyigi yap kenyu chiki bole ye chi kala pi ma no pong drum lokero no luak soda no monte danti ka tedu kujam ma buti ka tedu kuja ene ki wachi wan independence peki medu ki punyo la tien mo ki kan ki ngo ma kaki wa independence ngo ma otime ti man eni ki dongan ngim kene ki miss opportunities and ma ku beti la dir polo tiete wani so dir ma ka ngap mo nyo amati ka lo independence atani pa bi lo mo ki kan man lupe ki bandera yer malo kono ngagi kono ngogi ki kan miero loka no bet en loka kata pati chaka kere ki miss opportunities kata de work kere ki loka ngom mugumu wa losing kata la dirpolo wajibu mugumu don Kenya mugumu don ti Sudan actually no kama large ti nem charo plan med lako anano kita actually ti kere no ti don gina chan mamona be ka be no gin ngeyo yana chincha la dirpolo ko wajani ngom wajani lako da ko na tiki lulaga nyubantu no yot yan kabaga de ki kabaga chele kan te de logo kere ci genomiro nyotime enta chuli ki no gi tap yan gi tiki rodi ma duon so te lo ni doni ya chuli miere don ki dir ci maybe peda bi lo ma duon bara ci ayomni afunyi gemanyan afoya Lady Grace give me go Rose. You're muted. Young winner. Yeah, winner. Ana chwal pocha ma dirtu twal botu wenglo tiene tar ko luo o poi ya po wang wa ba la dit pol gin ki la tena Philip poruni wa poi gin na unu udua wa gin na no pe wanyang
gina watero mer kana ne na Christian wadi kene ento utika miyo ngej mukar ngej ma beja dada ma ara lego lutino duchu magitika ber ma pat guchik iki ku wingo ma gunu loko gungebe ni kar mukara ngej kar ma chon wan watiku teka wa achulu no gutike lutino teka magitego malutino eni pa waji portuni kom gipe ko gitie kom makwo gipe loboni ko gi putie kom gi lobo kom gi yipe ento gin magin gutimo ilobo po wet nying lutino eno to lu diro kware ki kware ma yangu timo ma tek ma bejo ya chuli umede ki ketu nyingi kama leng wek lutino wu lu kwayu gungeni wan karpe keken wan wachaka enko jomo kwano matigo professor doctor kurngagi lu diro mon kurngagi giti ya chuli gin ma wun tinu lo ki gin ma chabir mu karni a gen ni lo ken ber ma raj baro keli wa pon ma dit pon ma beje ma wun pon win wen wun lo tinu mu tiga win wa lo ma papa ngeni yankar wun a tiru teha chio ma tego ti ya chuli ko win tik ma ke kwan ma gen timo ko nga pro ko nga karan ko nga kira chuli jim ma beje to twala poya dada ana tikin wategu ento mukene kara pan yang mabe kai wata tit ki rutier para mo ento atikin rutier kan ma chalu tien kwan bere but gin mo umete ki konyo wa pilipo runi tiri nono inge je ma pol ma lo je mukene la dir pol wa puo in me bien kin weta pa luo o puo bere un tar pa luo me ken la kit nge chendi umete ki jemi eni lok do lok to twal cha dong raj bat jemi ne bejo lo kamiet cha ne bene ber per ramo pe wa ol bara pui wutu twal pe o miera du ma pol dar ma mier lo bene fugiti ara pui ma tek Okay. Lady Grace. Ambarat amiya mere pot ki dan viewers ki dan weng ento gimna ara neno ne piere tere eni wang o kama ki punye ye jemi pero ma wan wa ti keru ya ko ber fu wa ti pero de pien po wa ngi kama wa a ki ye wa o ko ber kan da po ngi ka o bi tere ye ene ti ka kele wa per kan no dano ngi ngo ma ya mo timme o jimu timme pero beru ti jimi mu ken po ke ti ma be nyego mo beru ti ki jiwe wan ulu wa bi nyang ni ka wa beru ka ti wa cher ko man ma ko yo en ento por dan pe ngi jimi en kama pero wa ti ye ma kano twere en mier bet fun ma do tira churi wen a churi wen mier nge ngo ma ya mo timme ngo mo we wan wa ti kombedi kita wa ti kene ka pia wa punye pudwa en ge we bi cher ki cher atama ne ene problem ma wan wa ti kede ka pia wa luo ko mo wa leng me gena ba pudwa bi ber ki pero ene lega na ne en mier bet fun ma tin fun pien loko kena ma gino kena ma par ma ke ro wa ne pe dan gu lo ka pol apoyo muzee pol kilama ki la tienda Filipo Runi apui da apoyo pien ya bu wangwa we wa ngeyu ko mo don ene punya pe te apoyo Okay. Yeah, me giro ne mere chao ne dong raj en gine pa Dr. Caesar chai petima be ritual. Filippo ki musée Paul. Ata mo mira ne un kong do ubin kong u wanyo ko look en ma pi chabira rio mo kong do ke. Bien kira aran yang kene ni nyero ko ma chuli po chakatin. Okay, kiro no giti dia wa kere ni ero waji mole mo kere ma ka bi ka kwanyo wa no teklo ma chonni ala tama neno ni mir kong do wonde no mo be ngo mo war ro mo timo ne me kong mo ko me constructively dai kom le lokani actually am waji o pi daga duara gina lo la timo me accepting gino mo yam no gorilla movement wa yam pe lo kamo
Kombiri eni otero mwaka chok piara dek kulu gorilla movement me local government ma ti me democracy pelare. Go temurong kwe mwaka dong chero piara ngwen. Lokone odok a democratic gine payot. Owe kada miro kitamo beti kong mature discussion gila loka kong miro beti. Weka chule gila loka kong no konen kira mo yubo kere Uganda mabe. Otherwise kawa chero kideni atamo wawi bero ki pera peka ma lacho twal. Ara foya to twal muze Paul alego uni Filipo ni kong do take over kong itar palu chapira rio adek mo wek wanen kweni mo wachero ye waneno before independence waneno adugi me independence ata mier waneno no ge kombere no ge kanyo wachero kweni mier wa mede kere pia tekto twal Omego Filippo Rooney anange history my ticket. I was the first person me will bookie e kar chama ni choy. Buka do be da orwenyo. You can buka be da pe kwen me da kayina yina. Nenchera tigi copy chiel. Chado doubling the well bara. Times 5, no, I mean times 5. Panelist, Joma kiti ne wa kombeli chwingi yom madai komu. Iketa wonu utamo kere ukelo kere lo dirwa ukelo dano maginyang gene eni tar paluo pete wache ki nge jami dujuko ento kelo dano ka chiel men yango in peke romo go in gi nyono tiene tiene di ma peno e romo responding chi choliti machua mada go cha be no nyange wa chon pien puñ pa chul pe a peti gang kwane ken ko tie be wa gi gang ngoma ini timo lokme pu lokme dwa lokme ngo en manong mono tiene no actually set as a nation state en yego do chake kinyu kaka mane mono yamni tigi dwa por ngom dwa gi ngom pu gi kama ke go yele kama ke timo ngo en mere yego madong bod duju dok en lokme ngoma cheli a foi un total panelist me keluze Paul ki Filippo Rooney jo kamalo botu duju warwate do chabit mabino Ben, the Ben made a log 1 minute, I think. okay sorry the Ben sorry pani no be Okay. oh yes yeah sorry Ana foi twal kaka foi uno dujo ma o niermatino kwanyo karu meneno lok mapejo muka reki bodlu dir mamegwa magitie e tar paluo ka kany ka chel kila kwe TV atamni la bombalo chawa ana mete apo kon lu dirale ene mekelo ngech mapejo ma antini kane anyut buka nyora kaka eni omer pongo piana ber ka chochi kana ka eni en jem ma ke ber ka wachineni chi be tutwal ma mera po wututwal donc anatawni malupe kilo kom lord can en ma ke tiga wajini an chala dit ben atamni kweo berutie kweo berutie wanen kweo berutie kit gum kirka beti kwene ubero chalo wachi ki yeka nyogwa ke yobo yope ale daru mago yob local berutie man no local organizing committee eto ba mera bolu an gara beru pege eta beru ki nge juju pije mati time ye kunu ngat mo ke ken mo logo mega ka local organizing committee beno beru pege wa LC1 mano dano maloyo ngom kamanok yoptiga time ye ni ada LC1 beru pege wa logo kira dong jem ne otime kere kunu atamni ni amala chen food ne chalo wa ma lo re piana penyo pita kera matitiri tutuan me lo anatamni ba lutua nyego ikom actually ne chalo petie by mistake
ka winyu lok egono duju ka wa mero ki lok mogo matie mayang wa chaka winyu ne chan ni the promised land maki wajni ne chalo ena chori land chi itugi no ni jem egono duju matika temene ne chalo lokada pian kinge ada bene ni the promised land ena chori land Chu miu kirka de neno jem mogo tika time ya pa kakacha ene ni no the promised land tiki gi mo ma pejo ye Omiyo anatam ni kirka wa meneno lo ka loj ken in rom bere kubir dong muni pere ka longa ket wa gwa onyo ikin matela ento loj moni madak bene puno muni tika lo wa kerele enine wa wachi new colonialism enine wabi no loj ken na wene atam ni gin in ene gina per tek lo ni be mi wan kon wa nenu pieni la bon eni kape chwa bika si makija wabi gak lo chana twal ma chan enuni awinyi yang ko ki wai pamien ko pamien lo tan ko ma cher ki pani kuluni ene wana choli wabi gak iye kape walwenyo ma tek twal do atamni an lokamo ma dipe eto lwen omiyo an bene kong chal an la dit bene be patu ki kwanyo wakana ma cher ka kwero a loj ken piera ne chale we loj ken mo ma di twal ma an tika cher ka kwero pere omiyo ye wiya ka no ne yang der ti mabe no ko neno no ajemo ma ye wiya pudong pabi ayenyo bene ngat mo mo mir ngol kat bor chalo po bor ti pudong piano ka no bene chi atamni ol to wono be nen ka ana liele ye wiya marwate chi atamni apoy twal apoy lok mukatio duju won mo nen wachin jui ila kweti bi ka chel gitar palwo o timbe o me chwak ikir me polkare bino kaneno lok ma wan wa loko ka kan bien pedo piek tikir wang o mo madak ni da ko be berutie lo twa lobo cher chida en wang o matie dong en ma inde mokke de kale ka de ker ka de be UITV de ker de kal to ker ke de kal en wang o dong en man kama lok ma peje mo be ber ka katiye bot kaka dong en jana meta po wutu twal po benin la dit siza medor at ma bed twal yen per katimne me a wutu twal ana po mate Be foyo ngal mo chero ki panyi kulu ni ye mina chingwa ya Akanyo. Joyce Akanyo. Joyce Yeah, Akanyo. mo chero ki panyi akanyo yes Akanyo. Ni pega ayo ni ayo pega po mina chingwa ma chero kulu gi pany. I know what Akanyo. foyo ko twal le wi mier po makwa wati dongo i pige wana kena kire wachi computer bene kari ket kenyo ni kapege dio bene pe chake mier wono kiri yo me chako survival pa wan actually kong ka kube giro lokati we ke chak negotiation ni achiel atama ber twal comments tie mer ma no nokotwal pol na ne chal ko ber ka winyo ne winya ke ken di ben iro kerne screen ya ro kwa na mer briefly yeah Robina hiyo ni tie we Yeah. yo tie dong en tie onen Okay. Before to 12. In a matter of go, make a woman, kid my Jimmy now, wajane. Mana kara kilo, Pamela, wajane, I love this. Watch it 12, I mean, wa. Kilo, Pamela, Omeo Stars. Thank you. Before I'm at meanwhile, Patrick Orama, watching a very rich and detailed history. Philip, watch it well, Barilla did Rooney. Evelyn Lagum, Man La Menwa and Sister Merrill, watching a greetings to all. Thank you so much, Brother Philip. Well.
Alfred Mackinnon wajane apuoyo wujo twa apuoyo dong ti with the wiber but pe bala wati puony ya chule wanya apuoyo with the Apwoyo man ene puony ba apuoyo tetwal apuoyo tamamege. Evelyn Lagum wajane thank you Mzee Paul. I've learned a lot today. Puoch nadit. Anaba wajane, how I wish Ugandan Ministry of Education teach such history in schools so students can appreciate the unity and cooperation party founders had for the purpose of Uganda's wholesome growth. Pere tekto twal ni mero gine beri gangkwan ya gipuony wan ko watiga gangkwan nen watiga puonyo gima pere tekadada malu diro gitiga miyo ngeche enani pocho twala gene bene gibichwar loka chera nyim. Man ke bat janane ogwata mawajane achuli me Sudan obedo panyikwara pajok palwa obo magwi umeo kagoro mana ye dok ot me achuli me Sudan apuoyo wuodutu pe puony matin opuoyo tutwalo men wajanane puoyo dada. Lino Gomek wajane, it is only through a healthy communication that a problem can be resolved. This is a very good start. I'm optimistic for the best always. Many blessings to all of you on this platform and beyond. Okay. Before Robin, let me tell you, can put him a bag. Ke win kong ngat mane da ko chwalo bena en mane ne Lino wajane. I came a little bit late for this show, though better late than never. I missed the sweetest part of it. I hope I will be able to make a follow-up from the video. Greetings to all you from Canada. Before it one. Amiro girone ma put me la mego Joyce Paul lego pot wa amiro girone ni jomagiti winyo lokwani ini pero ko chik itu ni walo tiga lo kom ngaramo metero lo kamoni o chuli konti lo kongo wano ti lo ko je madiewa pero kete lo ko biko joyini ti lo ko metimango ko nga gini wano lo madiewa kita a chake kere en wabe mede bene gitimone la bon luor mo ana foi total Joyce we legi wa kon briefly kara mo tiri na kara mo foi kon won lego ba on lego al ba wala ma twero to jo foi to twara chama me min wa kara me lo ma bejo ma da ma lo be ki lo kom locken Uganda ge lo ma lo kom wan pa jo me wa ya chule o foi ile mi yo kar bon ngara chele foi lu dirwa magulo ma bejo to twala dir pol ka chel ge Filipo ki jomu panelists wen gen magen gumiyo bor luak matin mo bero winyowa chairman wa kero Uganda ichi kero one week and a week me independent me Uganda ba wan legeni inen Uganda ki wang me kisa mi chwinye mare chwiny lutino Uganda wen Uganda obed kid ma emblem ma mege wajo kwede onyo anthem ma mege wajo kwede watigi jim mabejo tutwale Uganda maka yama yela mopetie kono wati mabejo tutwale to tutwale bene kumi ni wan machalo tio luo nyo achuli wakero bene ko wabore ne pera mo wakara ke yedo dio watutwal wan wadu bore on walege ni nen wake wang makisa iwe kuju udugi lo bachule jim matika temane duju wen ini tike twere ye melone wan po watilo mona pangar mo gen beno peketilo mona wa tim kija komo roja ye ento gen mo leo gi boriken on gum meri ilo bachuli walego machiek ti beba wori Yesu Kristo rot wa amen. Amen.
Damele baro bella jo, damele teo kalla, damele baro bella jo, damele teo kalla, damele baro bella jo, damele baro bella jo, damele teo kalla, damele kire kure